Anadolu'da kurtlar her zaman canavar ismiyle anılmıştır. Bunun nedeni kurtların devasa boyutlarda olması ve köpekleri çaresiz bırakmalarıdır. Günümüzde bu kadar büyük kurtlara Karadeniz'in doğusunda ve Doğu Anadolu'da sıklıkla görürüz. Bu kurtlar o kadar büyük ve güçlüdür ki zincirdeki köpeğin zincirini kırarak götürürler, insanlar yerleşim yerlerini, bu canlıların alanlarını daralttıklarından dolayı nesilleri tükenme noktasına kadar geldi. Köpekler bu kurtlara karşı genellikle yemek olur. Son olarak videoda gözüken bu asil dostumuz, bu büyük kurtlarla karşılaşmadığı için çok şanslı. Yine de kangallar küçük çakala benzeyen kurtları zorda olsa boğabilirler.